Kuna Mpemba, kuna batekele, kuna Mpemba. Kuna Mpemba, kuna batekele, kuna Mpemba. Oh, bu tulombela mu mpeve tala batata, kuna Mpemba, kuna batekele, kuna Mpemba. Oh, bu tulombela mu mpeve tala batata, kuna Mpemba, kuna batekele, kuna Mpemba. Ba lulendo mwizu bakwiza mu yala Kongo. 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 Matondo. Ba lulendo mwizu bakwiza mu yala Kongo. Ba lulendo mwizu bakwiza mu yala Kongo. Ba lulendo mwizu bakwiza mu yala Kongo. Tata yo kuna fula e. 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 Kwizila bamate e. Mu lulendo bakwizila bamama. Mu lulendo bakwizila batata. Kongo tutele mbila batata. Mu lulendo bakwizila batata. Mayange mwana mayange mu mazulu e, ena babiba tunamonana. Mu mazulu e, ena bayeto tunamonana. Mu mazulu e, ena bayeto tunamonana. kieno. Oh, yenge kieno, tulukeni. Yenge. Oh, yenge kieno. Oh, yenge kieno, tulukeni. Oh, yenge kieno. Oh, yenge kieno, tulukeni. Oh, yenge kieno. Oh, yenge kieno, tulukeni. Matondo, batata na bamama, tubongele bikuba. Dibundu dia balongo nke. Nkembo. Dibundu dia balongo ti. Tiya. Tukubamane. Ngeta. Diaka matondo mamingi. E ka mu yayi ntangu, tini kia Amicale, tuta toko landa tia ntete, mboko ku manima ni tini tia mbotamanu, bo babotamane kwawu. Buna mu yayi ntangu, ngati kwa tata vo mama wena nsangu zitariri tini tia Amicale, buna batata na bamama, tusileno mulemvo. Tondele. Matondo mamingi, wawirikila pi nsangu. E ka mu yayi ntangu, ntete tahana yeko ku bansweki ba Amicale, mu tulomba ku kabula nkunga, bakutuhanana kani nkunga miole mitariri tini kia Amicale, ni zutureni kwa bo batama kutunata mu titini tia Amicale, batata na bamama, tusileno lemvo. Tondele. Eh, ya, ya, eh, menzele, eh, ya, ya, eh. Eh, ya, ya, eh, menzele, eh, ya, ya. Eh, ya, ya, eh, menzele, eh, ya, ya, eh. Eh, ya, ya, eh, menzele, eh, ya, ya, eh. Eh, ya, ya, eh, menzele, eh, ya, ya, eh. Eh, ya, ya, eh, menzele, eh, tukubamane. Diaka matondo mamingi. Yi ntangu yifinamane mu hana zu kwa nsweki za Amicale, nga tutawa mamo ma bakutukubikiri ha kati-kati dieto batata na bamama, tusileno mulemvo. Tutondele. Kuma tiwa ti. Tiya. Matondo mamingi batata na bamama. Ntete mwene tisonga. Nzena kwani tata Nkumbu ya Nkumbu. Musi Mbembe, mwana Kwimba. Mutekolo Mpanzu, mutekolo Kwimba. Nsweki ku Amicale. Eka mora musonsomono ntete kimokisi. Lumbu ti Amicale, tini tia ntete, tini tia zole, bamama beko babotamane kwawu. Buna tio tini tieka tia ngunza bula mananga. Beto ba Amicale, bansweki nsangu zeko bakutikiri. Tazibule tio makuta tumweno landa. Bo lukuntina lemvo, mbo tukwe résumé kwa tukwe se bungu, ko twe sariri ntangu. Nsangu za ntete, vérification de présence. Nsangu za zole, proposition et adoption de l'ordre du jour. Za bitatu, projet agro-pastoral. Za biya, information sur le décès et l'animation mortuaire de la veillée de Tata Mambu Benoît. Zo ni nsangu za tukubikiri. Tata nganga, mbo kasonsomona zo buna bufwanakane. Batata ba matilule. Tondele. Dibundu dia balongo nke! Nkembo! Dibundu dia balongo nke! Nkembo! Ngeta, matondo mamingi babo. Bunzi na nganga ya nganga badila musi Mbembe mwana Ngoma. Kesa nsweki ya zimba dia mwinda tsema mbongila kwa tiana kwa Amicale. Mu kimbangi vo ntwalusulu ya kumi dia mina. Eka batata na bamama, ntete beni funda, funda dia matondo kwa bonso batubakiri mpena na wawa mu tula gauga, mu kuzinungisa kilumbu kia wuki, kia Amicale, kia mfumu Bitsua. Mwana muntu watimuka, ka mpamba kuna mutu nwana beto, beto eba. Ka, ni matondo, tuturi. Diambu dia mizole wingi. Mulemvo mpamba ko, bonso zuri duki tata, tata kimokisi, talendo nobu nzonzi. Tele nti mulemvo, zimba dia mwinda tsema mbongila kwa tiaka talomba ku Amicale. Mulemvo mu bungu dia nti, zimba bindakana ka bindakane. Mbangi zeko, peleko mama yeko, watukiri kuna Mputu. Kayiziri ku Kongo dia wuri, dia beto. Musi Kongo amba wena, ndo kayenda. Kaka yiziri mu kwizi botama, mu kwizi tambula mbotamanu, baptême. Wutomo tala nga lumingu lwa yokele baketi bâ. Kâ bieko bia siri kamba. Ntiangu, bizi vukana na Amicale. I diawu dio, Amicale ta mu kululomba mulemvo, lemvo kele, mbo tumone Amicale tulanda, moko ntangu ya, zimba, mbo kabonga mwa ntangu mu nungisa bitini, bia bamama bo, babotamane kwa. Eka, tutondele, lutambuli mulemvo, matondo mamingi. Eka bonso, mbuta nkumbu bu kabanguri kwandi. Kitika ntete, ni mu sungamana lutangu lutwena. Vérification de présence. Batata, mawono, na bamama mvumbu kulumba basungamana ti nsawu tio. Proposition na ordre du jour. Songa na nungisa kwa mama tu, siri mu mbazi. Ngana wubanguki tata nkumbu batu wiriki. Ordre du jour. Ngana tubanguriki, eh? Batata na mama tusonole. Mu mpeve, bitini bia be kulanda bakwe landi. Ka yena ko tie tibu tikota, lubabale. Kani. Ya mitini kwe sunga. Ga twena? Ngeta. Ga twena, eh? Ngeta. Masongele mbuta nkumbu ngana ma tulendi? Ngeta. Ma tuwiri? Ngeta. Ngana ma tusingase? Ngeta. Mabeleke mo, mbuta mu kasongele ni mineti. Bitini, tusungamana, bia nkuna, kidimbu kia kuna, kinito, ha kati dieto. Mboko, na nsangu tubakiri, bakutuheni ku paroisse ya ku Ngampoko. Ma tusingase, yeka, tala ma tusingase ka watita, kunda musingase. Tutondele. Buna, vérification de présence, babatasa, kunda tukundiri mu singasa kitini kineto. Buna, tiakaka, ni kitini kia kuna kita zonzela. Bambangi beko tudiri bivu, mbaka, tuza bantu, mbaka musamuni bwe. Kani musamu wo ko wena, watama kwe landi. Tatele ntie kuna masimbulu baketi kwe tala. Ka mbuta wa kutunata, ma babala kayiza babala. Kani ni mu sala twenina. Coopérer, mwatu subvention tasiri négocier kwaku. Bo bena mpata, bakwe bakisi kinti na nti, bakwe hani kimi mpata mu kukuna. Ko mpe kwa betele, tutulela, ni mu kwe kele twenina. Tamana bo bonso, twena kabaka mpe makuta, ya mipata mitu, bakisa mu sa lancer projet. Ndika bo main d'œuvre kati dieto mwa mpasi tama bwila. Twena baka mipata mina mpe, mbo tufuta bantu, bena ngangu za sala. Yaki yaki mpe bara mwa dingi mu bitini bia wubi. Buna nsangu, ntete mwa tatiri, mu kitini kia nkuna, zawu zozo, tumweki tasa mu mbazi. Moko bitini bitariri, nsangu zi tabakiri, mukanda tabweni kwaku. Mazono tabweni wo. Mukanda wo, wo tuzubula wo, ngati tatanga, tawa mo mabasiri mwa wumo. Mu lumputu wenina, likambo tuyile mu kwe banguri. Bawu wo nti, Paroisse Bulamananga de Ngampoko. Le 25 avril 2025. Objet. À la paroisse de Tata Malanda Maro. Bon. Mfumu Malanda, hein? Mfumu Malanda ma, ndibeka. Nyoshi. La paroisse Bulamananga de Ngampoko vous informe de la disparition de monsieur Mambu Benoît. Tata Mulongi. Kuna Tata Mulongi keri. La veillée mortuaire se trouve dans la rue Bâle. Wo ma numéro. Quartier Mpisa, arrêt de bus, rue Bâle. Date de l'animation, mardi le 29 avril 2025 à 14 heures. Veuillez agréer, monsieur le responsable paroissial, mon profond respect. Responsable paroissial. Wuni mukanda wu basiri. Bawu wo nti. Bulamananga, dibundu dia Bulamananga dia ku Ngampoko, ku ba tata Mayema. Bawu wo nti tata Mambu Benoît, mulongi we kuna ku bawu, wakatukiri. Kasira neto ko wafwiri, wasabukiri ni makamba. Ka basira date ko kansi lumbu katukiri, na kansi muna bayokele, ka batele ko kati wakatukiri. Ni batuheni nsangu. Ni batele bo ti bawu bakubamane mardi bakwe yimbila kuna mu 14 heures. Mbazi, mardi le 29 avril, ni mbazi lundi, mardi, bakwe yimbila kuna. Rue Bâle, mu tuna Alexandrie, e talanda ni rue Bâle. Avenue yo, Gudo yo, bu tasabuka ku simu, e dineke, dizini kuna, diena. Buna bawu nsangu batuheni. Eka, beto ba amicalistes. Ka tutanga, ka nsatu ako, tavutuka yulu kwa nsangu mu assemblée. Tabanza, beto, mitieno mie, neto takanga. Bo tatela wo. Wo we mu Amicale, kabula nsamu, Amicale ni yandi katelama. Wo lembolo mu Amicale, kabula nsamu. Mbangi za Amicale zilenda kwenda. Ka zena ntondo ko. Kakola mu individualité batama kwendela. Bonso mfumu Malanda ka me kwenda hana, kenda mu timbangi tia Amicale ko. Bonso tata Nkumbu, bonso mama tata Kanawo, bo buta mu Amicale. Tamana kwenda ku dizi, ku dizi tele mu bungu ti ngwala, katukiri ngwala ya beto, musi Kongo bele mu timbangi tia Kongo mpe kabele. Bantu baka ntangu, tulenda kwenda ka zena ntondo ko. Kaka ta kwenda mu timbangi tia Amicale ko. Mu bungu dia nti, mu bungu ti beto mu règlement intérieur, mie kota kanga ni bobu kwendelanga mu Amicale, mambu zandi kwa katelamanaka. Ye bangwala mpe, zuka mpe batusiri, ka batutela ko mpe, bana ka basira invité ko bwe ti, tenta bundana nawu mu kwe yimbila mu lumbu tia wuti. Nsanga batu benti, beto, fulu ta fulu, eka, tia mardi, tukomane tukwe yimbila. Tutalanda bunzonzi, eh? Ngeta. Tata mulanda bunzonzi bwawu. Ka tusaki tantu ko. Musi Kongo wena, ngwala ya beto, ni kubekeri kwiza ka tata mama ya tomo zaba. Diambu dia mpasi kati yeto, bantu baka ntangu, twendaka, twende twamokesaka, kanda dia wuri Filulu peleko, dibundu dia dibundu. Bawu babweni bwe, ni beto bawu tubweni mpe, bawu bo. Ka bu leti, timvuka na mitieno, ni tubanguri, mu bubu mitieno, timvuka tia beto tia Amicale. Statut na règlement intérieur beto, yi bu têle nti, Amicale ka matelama ni wewe we mu timbangi tia Amicale. Wewe Matsoua. Wewe amicaliste. Buna, nsangu zo ni bo zenina. Ena nkumbu eti bangwala mpe, nsanga mpe batu heni. Ka batusiri mbila ko ti nga bela keta bunda nino wekani. Nsanga batu benti, banu fulu bafulu, tia mardi ba sila buna ba sila. Buna zo ni nsangu, mbuta za bantu, zibele neto, beto, ku bureau, mu turisa mu kintwari. Mboko tiakaka, bamama tieno lemvo, na batata, ka tusila mu ordre du jour ko, ka mu sasumuna kwa. Tabakuleno musamu wa neto. Nga ti talombo kwe babele kwa bwingi. Twendeno mpe wa mwangasa. Twendeno mpe yani nsangu. Toko bakula bunzonzi peleko musamu wena ko nga wazaba wabangula ku bakaka. Lwembo wazaba, kuzaba mpe wabangula ko. Ka bu temo wazaba, muzaba ko nati. Bana mbuta mbunzu mbangi ntina, nti. Ni wo tubwesa vo tenseka, buna, mbona mabele neto, ya mbuta babala, batala musinu mulemvo. Tutondele. Boni kwenda ko, boni kwizi kari, eh, bala ba nsanda kalumwanga nandi, eh. Nsanda za tama tiwa bankami bameni zo, eh, ya, eh, mama ngongo kela bansana mama. Boni kwenda ko, boni kwizi kari, eh, bala ba Kongo kalumwanga nandi, eh. Nsanda za tama tiwa bankami bameni bo, eh, ya, eh, mama ngongo kela bansana mama. Boni kwenda ko, boni kwizi kari, eh, bala ba Kongo kalumwanga nandi, eh. Nsanda za tama tiwa bankami bameni bo, eh, ya, eh, mama ngongo kela bala mama. Boni kwenda ko, boni kwizi kari, eh, bala ba Kongo kalumwanga nandi, ah. Bameni bo, eh, ya, ya, eh, mama ngongo kela bala mama. Amicale, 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 kiwisa kintwadi. Amicale, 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 kiwisa kintwadi. Boni kwenda ko, boni kwizi kari, eh, bala ba Kongo kalumwanga nandi, eh. Bala ba tama tiwa bankami bameni bo, eh, ya, ya, eh, mama ngongo kela bala mama. Boni kwenda ko, boni kwizi kari, eh, bala ba Kongo kalumwanga nandi, eh. Bala ba tama tiwa bankami bameni bo, eh, ya, ya, eh, mama ngongo kela bala mama. Amicale, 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 kiwisa kintwadi, eh. Amicale, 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 kiwisa kintwadi, eh. Boni kwenda ko, boni kwizi kari, eh, bala ba Kongo kalumwanga nandi, eh. Bala ba tama tiwa bankami bameni bo, eh, ya, ya, eh, mama ngongo kela bala mama. Boni kwenda ko, boni kwizi kari, eh, bala ba Kongo kalumwanga nandi, eh. Bala ba tama tiwa bankami bameni bo, eh, ya, ya, eh, mama ngongo kela bala mama. Bala ba Kongo, eh, bala ba Kongo, eh, bala ba Kongo kiwisa kintwadi, eh. Bala ba ngunza, eh, bala ba ngunza, eh, bala ba ngunza kiwisa kintwadi, eh. Boni kwenda ko, boni kwizi kari, eh, bala ba Kongo kalumwanga nandi, eh. Bala ba tama tiwa bankami bameni bo, eh, ya, ya, eh, mama ngongo kela bala mama. Boni kwenda ko, boni kwizi kari, eh, bala ba Kongo kalumwanga nandi, eh. Bala ba tama tiwa bankami bameni bo, eh, ya, ya, eh, mama ngongo kela bala mama. Boni kwenda ko, boni kwizi kari, eh, bala ba Kongo kalumwanga nandi, eh. Bala ba tama tiwa bankami bameni bo, eh, ya, eh, mama ngongo kela bala mama. Boni kwenda ko, boni kwizi kari, eh, bala ba Kongo kalumwanga nandi, eh. Bala ba tama tiwa bankami bameni bo, eh, ya, ya, eh, mama ngongo kela bala mama. Boni kwenda ko, boni kwizi kari, eh, bala ba Kongo kalumwanga nandi, eh. Bala ba tama tiwa bankami bameni bo, eh, ya, ya, eh, mama ngongo kela bala mama. Amicale, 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 kiwisa kintwadi, eh. Amicale, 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 kiwisa kintwadi, eh. Boni kwenda ko, boni kwizi kari, eh, bala ba Kongo Matondo. Yeka zu kwa beto babansoni, bana mu Assemblée Générale. Ngati weko, wena zu, tika weyisaka mu mbazi, na mu bunzonzi, na mu babansoni, kutu siri mu mbazi. Ye nkatikulu. Ngati weko wena zu, tala kani, tukasi zu, ku ntete kimokisi. Ye nkatikulu. Bansweki mieko mia batukubikiri, mia batukutusiriri mu mbazi, mia tuwiri. Buna mu yayi ntangu, mu timbangi tia Amicale, twena ntu wa Amicale, Mfumu Malanda Mandebeka, bu tukumuhana zu, ngati reko katukubikiri mpe mu titini titariri Amicale, ka titini titariri bula manangu, ka titini tia ntete titariri Amicale, buna batata na mama, tusileno mulemvo. Ntondele. Bandongo tukubamane. Ngeta. Matondo mamingi. Bansweki zu batusiri mbazi. Ninga matondo, ntete kimokisi, beto babansoni, matondo bansweki ba mikalisi. Nzena Malanda Mandebeka musi Kwimba, mwana Ndamba, ntekolo Kahunga, ntekolo Mbembe, mu kumira mina, mu Amicale. Mbote mbote zeno e. Tutondele. Kwambila kwambila dieno e. Tutondele. Yenge yenge kieno e. Matondo. Tata tumolo yangalala. Bu tutambuli mbila yi, yibokolo kwa beto, nkumbu ya mfumu eto Matsoua, tata watambula mpasi nsoni, nkangu na mfwila mimbi ankama makulu. Kaya ludia nguria nkombo, ni ludia mwana nkombo, nsunga mwana nkombo kinguku. Wabâ na tata mpe handa lemba. Buna ni lemba lula tata mpe tuta handa, dia mfumu Matsoua. Ni fwa diandi tudiri. Ka wadia fwa mpe, yika tufutila yika. Yandi wayirika association Amicale. Te kuna Mputu kayenda. Tala nsayi, tala mpasi, miaka mona. Beto tesi kani tata mpasi zo mona ka za mpamba ko. Beto salu tio ntatamana mona, tatamana. Ka ngano ko bu tuta ma ke tatamana, ntia kitini tu telamane. Na mina mi kamweni yandi. Mi katiumukini. Na mina mi kabakuri yandi. Mia delakane, songama, ka musamu nta kulutêla. Mina mi kamweni yandi, na mi kabakuri yandi, ka mena mia fwa ko. Bungu bu katêle ti Amicale ka yena ko ya bisi Kongo ko. Amicale ya makanda mamansoni. Mundele ndombe mu Amicale. Kani Anthony Tsikwa mu kati dia Amicale keri, wahana versement, muna ntangu mona 1000 francs. Anthony ti mundele weri. Babingi ba mindele, bakubâ mu Amicale. Ba Sénégalais, ba kanani, banani, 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 mu Amicale mo beri. Buna mu lumbu tia wuti, bamana tu têla tingana tiena ti, kuri ntundu mungwa kani, tiari tia nguria tia tingi. Peleko, nzo mayaka, bala mitandu, tiari tia tingi. Yandi abwilaka mbwa, mbila bwila mbala mulemvo, abwila mbala ni basilaka mbwa. Tilembo tio tusiri tamba tata, bu kayungiri, peleko bu kabelele, tala kula tia tala ko, lumbu tibaka nsatu, tia nzena tala tio, bu kwe tula, mbizi ya bola, tio mbizi ya bawuka ko. Ka bu lumbu kwe tia tala ka mbizi ya bola. Ku vutu ya dia ko ni losa, wuka ya losa. Tata zeka ngolo bwani. Nge ta landa? Tata zeka ngolo bwani. Tata bu kasiri tilembo tio mu mamba. Kavutula baka ntangu, ka nsamu ka bantele mbila ka bune kabela kabele, nge tienda talaka. Beto na beno mfumu Matsoua watelama, watofoka. Nweni mu mpila zazansoni, maboloko kota duka, ka timfumu ko. Tala timfumu kwa, nga bamutêla ti, kabâ gouverneur ya l'Afrique équatoriale française, nga watambula. Bungu na timfumu tia Amicale, na tina mipata mingi bunene bwingi tiri. Ka yandi têle ti kani, me mfumu ya Amicale kwa ni bâ. Ka Amicale kena mipata ko. Bantu bata ya fwila, bata ya mwina mpasi. Yandi ti meno wo kwa ni bâ. Be bita kungana na bamfumu na be kuku, kani ka bena ko. Mayela meri nandi. Mata kondo beto na beno mu lumbu tia wuti, tuta konderela mu nkukurika niamba, mu mfwila ndia. Bungu mayela meri nandi nguria mpeve nandi wabakula bidimbu biandi. Ni kamweni ebu. Bantu ba musamu we nani wungeni tata wukantambikila ntoto nti. Wababakuri. Wena wo bakunkabaka nsamu wawu. Bungu bata kunwanisa ka bata kumbaka ko, bata kundenda ko. Wena wo bakunsongela nzila yo yi nubwila meno beni. Tomono landa wuma wo ni wo tuta bwila lumbu ti beto na beno bisambila. Tinsuni na kimpeve. Amicale, yandi wabakula yo mu kitini tia kimpeve. Bungu, bantu lubuka bafweti lubuka, bakula bafweti bakula mu nzila ya Amicale. Bungu longa kata ko ku ba longe. Teti, mbo kavukasa bantu wa mbongi, mbo kabalubulaka, mbo kabalwengesaka, kani. Nzila yina, bu keti, tuna wena tamusongele nzila kaka ya mipata na bimvwama na kimfumu. Bu ke muntu, kimfumu, tuna muntu kimfumu, dinga ka dinga tio. Mipata mpe tomba ka kwe mia tombi, mbo katambula kwa, ngati kabwa yandi beni. Yandi bu kafimpila ka ni kuti. Yanti batêle wo ti, ngongolo kakala luwa, kana lwa dia ko. Ka tala ngongolo luwa nu luwa dia kwa, tâ ti kena wa lunga ko. Ni yandi kamweni, bu ni bika Amicale. Nzena bonga timfumu tia bawu, tia gouverneur. Me ka nivutu vukasa bantu baku. Mio me kuntambikila tata, ka nivutu babakila ngolo ku mu lunga. Ka peleko tata toko nwana nsi. Mboko, miyala tu, yeni mitu weyi. Kaka no tamu tê tia bonga timfumu twasa ti timfumu tina, kariri tio, ni yana batê ti ngongolo kala luwa kalwa dia ko. Mpombolo kwa kamweni yo. Teti, bantu bata kundebele kuku, ngati bakumbakila, yegane, bo kwa mpe bu kakariri. Bungu, baketi mu hana timfumu, baketi mu hana bio biabiansoni, bele mu lutumunu lwa bawu, ka keta vutu taka ni musamu wu wumosi ko. Ni tilembo ti badingila mu kulu. Ni bubu tabwana bisambili bia lumbu tia wuti bata lobo dimba, bata kwenda ntinu za bogwa. Zandu yoka bayoka, peleko muna yoka bayoka wo. Ntinu zabaka na ntimu. Wuta za bandumuna zebi, eka neni kwe sukila, kwe sukana, e bu ni sa, e bu ni sa, e bu ni sa. Bu ni wuta za bandumuna hana, eka neni kwenda, e bu ni sa, e bu ni sa. Ntinu ni zo bata tutombela. Kaka za mwendo buna ko, za kwe yengole ko. Za mayenda mayenda ko kani. Dimba. Wo bakula bidimbu biandi, kavutu kwende mwendo buna ko, kavutu kwe se busa busa ko. Mfumu Matsoua bidimbu kabakuli, baka yebi Amicale. Bakamba mu lumputu, la main qui donne, c'est la main qui dirige. Nga salu tiandi na vocation andi polokoto, po mwa ndambu kwa kayela mu landa, mi kabwabana miandi beni wazaba. Walosa londa nkutu. Nkutu zoba nkumbu mosi kwa ba fwanda. Bu katê ti na tombele ti kwa ngati na tule ni, hey, tiani boko na, mu vutu tumana ko, basiki, pia, ni kakariri mankulu mansoni. Ka beto na beno talanda manima, mina yandi wuna ndwenga na mayela kariri me yombokeno beto ni tunana tuta, tunana ntinu ta kwenda. Eka, awa, awa yaya, ka mona muntu kabâ na ntimu. Bungu bu tabatika mu yirika, bu batuka bu be. Ka bambuta batêla nkotolo bwatu, kuna kwe sukina, ha. Wa kwe lole kuna. Buna beto na beno tatila makambu ntia bata ma kutu benda ma kutu. Mfumu Matsoua mfumu nsunga yo yaka wa. Mwene tiye kani kuna tuvukila, ka bu kele nsunga yo, kani. Nsa kwa ti mvukulu ka yi nsunga ka yawa. Kakane. Kani ngombe kwa, tio nti bulwe. Wusa mu kanga musinga. Ni nata ko mu nati moko mu ngombe kwani mwene kweni kwani. Ka ko tula ku mako mamba me ko ntoye ko. Ah, mu bendo mpasi bwa bwa. Bungu ngombe bu kakwe yendeke. Bu kasa ntu mu ntingu. Mbombo yo, wumuni mu mutoto, bu kata wumuna ngolo, mutoto wufweti ku mu karila. Tembo wutu nkarila nzila yayi bote, ni mwenda kwenda. Ngati bu katata, tembo ni tesa kwendelela, ana ngombe mu lubakana. Bu kwa tula ka mamba, bu kata se bu tembo kata mu karila ko. Ah, mamba ma mu kotesa, ka nwana lutoko, nwana wo. Nge mu kotesa mo mamba mo. Ntinu zena buntimu, zena mayela. Zo batata zena discernement. Amicale tatu mono ya bakula. Bungu bantu bata banza, tokono Amicale kuna ko tamalanda tuta muyika ngolo. Dibundu diandi ngati dia kumvuna ngati nsangu zendi ni mio ka bata banza. Ka bata bakula musamu wukangamane wo, kati wa wo ko. Ka bo bata kangama bata kombe, babo ni nsa misamu bata yirika mpe, a? Tala lumbembe mbaye, tala kansi mpe ka tutama zaba. Ambe bu katula mwana mbende ya koko mu yinga sa ngunga. Kâ nge katuli mbende ya mu koko mwana, kunsisiraka ni tima ko, mambu kumbakiri. Malanda meme kata yirika mia kwaku, beno ta yirikeno nguria misamu, mivukila bantu, na mitumina bantu, mitondela mfumu Matsoua, kuna ku kena, ninga mbongi yo yina soleka, ni na tsoka nguria muntu kuna, wiri yirika nguria misamu, hana, beto bansoni landa tuka kumu landa. Bungu bubote ni bubote kwa bo baka. Kâ nge kuta saka ni tima ko. Ti ta tekesa ni nsari. Ti ta toko tekesa ni kabakasa. Ni ninga beto, nsari zaku za tu tusikamane. Kabakase kwa tuwiri. Mbaka nge ni nsa nsamu kutu telele, wutulanda beto, nga ti ta tula na keko, adelakane, ndeno kele kwaku. Ni bo malere. Wuna batata na bamama mulemvo, ka tusakanangeno musamu. Maboloko kota duka muntu wa wubo, ka tiyaka ko kasiri. Ka nsayi kota maboloko ako. Nyawa te tala timfumu kwa, nga tiaka bonga, nga honneur na succès nga tata Matsoua gouverneur. A manima ma Félix Éboué, nga ni yandi. Ka wakala, ni Amicale kwa. Mbongo kani ta batesa mbongo, wele ta ko mbuta batele mbongo. Amicale keri mu ka yirikila salaire ko. Ya yôkana ya ti gouverneur, ntiaka sa fika, fika mfio. Ka wiri tomo kwe tofuka ko mbaka mbongo ni yandi, beni wiri kwe sarisi muntu. Ka kuna ko mbongo za mvu kwenda votana kwaku kuna, kariri. Ambo nge na meno lumbu tia wuti musi Kongo ta nwana Kongo. Mu timbangi tia mpila yina ntia wuma, wene. Nge diri fwara tata Matsoua, nge tata, nge mama. Mu mina yandi beni me kasiri kala. Mu nzila zina yandi beni zi kasiri sa mwa tikola. Mu nzila ya miala me kasiri sa tikola. Nge ni nge kwena. Yandi mu nsatu za nge kaka, kudinga ndo ku muna ndunzi za bantu. Bungu, ti moyo moyo, nga mfuri za mbi. Nge nge beno kata ti banzila, bakaka mio ka mita ku tala ko, bavukana, ngolo zo za baka ko nge, yandi watusala na sala miela miandi. E tala mpe kata ku tala. Mulemvo eno batata na bamama. Nsangu ngwiri wo batêle ti, ni bo tukweno sa, tukweno nati nsangu. Aka nkari ya batêlaka mu kati dia nzo. A bantu beko ta kekulu bima bio biena nge, ka ko ni bakulu kabuza ko ta kabuza ko mpata mane menani. Yôkele mpe nkumbu tanu, kampe na sambanu, nana mpe kata yôka wo, a matuma, ha? Mangeni tima kata kwe kamini kabuza, ta kabuza, ko ni kata sumbila. Kansi nge nkari mu nzo ni teka ta teka. Bantu mbala bana yôka, bata yôka, bata dinga bio bina ku mu nkari. Ka bata ma zaba ko. Mboko nge nkari bio bibolele wele losa me loka baku ndoka. Peleko salu tiaku walemba no tia luselwa ntoto, o me nzila baku nkanga. Kani. Wata nkuma bangula ta bangu wafwana nkuma ya nsoni. Musamu wena kudukisa wo. Wamana bâ mu nzila singasa ba, singasa wo. Wamana yayana, bakulonga wa ngati wasungama. Wakaka ka tuna nandi tuna ne batata na mama. Miakanga tata Mampungu Tulendo ko muntu ako zebi. Tala ka kuzibula kwa yandi beni. Taseno mayela. E mboko muna muntu muntu, wena tiandi dimbu, wandi mukayulu. Kubanza nti, nge na twasali na sansa bidimbu na mikayulu mia bantu babansoni. Ka tuna ndu kuna kene mulemvo eno. Nubaka mwana wubutiri, kuna ta koti mena kubuta, me bu ntele, tala kusila boko, sa mayela. Ntama kuvindumuna. Bungu mikayulu miandi mina mia nandi mia ntula tata. Mia mana fwema mu kati, kumukutika ko. Bala beko badiaka batata na bamama. Bala beko badia batata na bamama. Bala beko balokaka tata na mama. Buvulu kumusaka na kuyindumuni. Nsaka ta, nkaka ta kumusa, siri kuponda, nga tikengi. Tumana kungwila kata sa théâtre ko. Nguria musamu ta kulutêla. Bidimbu bia mpeve ka bakanga ka bia nzila ko. Mwana kwa ta mona, ka mio mu kati diandi kuta mia zaba ko. Mio mia mu kati diandi, mio mivundumuka mikuvindumuna. Siri kukanga wo. Bungu buyumba bwingi bwe nako, yandi wele. Toseno maye. Bala beko mpe basakumunaka tata na mama. Wukulu natini bweso. Peleko wakulu natini bweso. Ku Mputu wubele nene. Ka bala bu lubutiri, peleko mwana wubutiri. Mu pamuka makabu na matatu ka ndambu na ndambu. Tala tisalu mpe bakiri tio. Tamana bonga tifwanikisa, bu tukeri mu tinsuni. Mama yeko yabutiri mapasa matatu ku tala ngayi, triplé kabutiri. Na ba gouverneur babansoni, ka bele mutala ko. E ka bele mutala bu ne ka bati, o ma ya 25 bati mugana. Mutumbende kati batu kuza yaka ko. Tala mvele basiri bagana wamana batala 500 000. Bu basarila 200 000, 300 000 kitaka bayirikila nguria musamu ko. Ka batikila nkari ku ntamini pusa pusa bamana lobo bana timfuna na ti, nsete. Mboko lutangu na lutangu yula ku yula nti butamanga ni tula ku tula. Bweso bu zibukiri. Ka ntangu zakaka bweso bu mana kwiza bobo, tata na mama beka ni minkono beka kabasana mu kati dia nzo. Tifula tiena ti ta mona. Bweso baluzibululu bwa ka bene bulembolo babakula, bulembolo balwenga, bweso bo nene luka ta futu bwa nenena. Bona yandi luna tini bo baka bwana mu beno. Siri kulu bandamana wele kari. Ayaye, amame, ambaka mentia misamu. Tamana kundanda nlemvo eno, timpeve ka basakanaka tio. Yi ntangu ye kata lubukeno tuka mu mbandu mpeve. Nsa batata ti, ka kuna muntu songela mpangi'andi kimpeve ko, muntu na muntu kanwanina mwela'andi. Mayela kwa tulenda kwe yikasane. Bu twele ku mbingu, wuna mweni nkabi, wuna mweni mawungu. Nkabi kamweni, nitu ye kamweni ya nkabi. Ka yandi wakaka mampuka kwa, mawungu ni mampuka, eh? Les cornes. Ngati ngana tio lo tia kwa wuma. Bele ku mbingu, chasse. Wakaka kamona nkabi, waka mweni mawungu. Ka bene bole mbizi mosi kwa lu mweni. Ka waka mampuka kwa kamweni mu mbizi mo. Wakaka nitu yo kaka mweni mu mbizi mo. Buku bulweka, ya dingila mayela, ni bwisa lu bwisiri. Bo tukwe nimbi mpe makutu ka tukanga andi, eh? Meso manimba makutu mawake, eh? Bungu ni mo tukwe lubukiriki. Buna batata na bamama, nsangu wata yini Amicale tuta ma zonzela, yena nti, wadia fwa, dikadio, ka kwena ko tutadiri kwa fwa, ka buna ka tukwizakala ka kani. Salu tia Amicale kwa beno tiena. Ka tuwiri, eh? Nge tata, nge mama. Mvula kwa nzeka mu Amicale. Ntangu kwa nzeka mu Amicale. Ambu nta sala nzeka sala, bungu mfumu Matsoua wa banani samu, wa bandombi, wa mwangana kwakwansoni. Ambu ka me nzeka kota mu Amicale nta sala ni tama sala. Nti ni tama yika mu kati dia Amicale. Ni dekele kwa ti ni bula nsamu ngati wa kuntela mi pata. Ni tio nta yika. Kani, ka twena Amicale ko ngati twe dubwila nsamu, be kuntele kwa mpata. Yoyo ni bu neti kwa, ka nkundi ka lungu, lungu nandi. Ngangula musamu, ka wena wo kwa ti twe salasane. Tek bakula ka bo tudukila mu mvita yiye neto, yi tukwe mwini mpasi. Beto nguria musamu no we neto. Ka ngwala bu ka lungu bakiseno, ni pusa lukwe pusi. Tala tiena kweno bampalanza neto balwengele. Tata Matsoua tala nguna kayokela mu tinsuni, ka mu mpeve kata vulu sarila. Bangwala batuntumukini batêle ti tatungeno hata dieto. Ngolo za ngandu ku mutila. Wendi zulu waku wa tekela ko. Ka beto ba beto ka bata ba mona ko ngana ko kwa ba yenda. Ti twa batombe tieno. Bele batikila mu vundumuka ntia kuma ku Mali. Bavutulu tuntumuka bele ti kuna Burkina Faso. Yandi kete tuntumuka kambe tala ntangu yikepele ko kondo kabakula, babonga ba, basa. Ka yandi wizi wito musimbila. Tani yandi kwa vutuka, wito musimbila nguria simbirila. Niger babongele, ni pusa ta kupusa. Ka tuna ba politiciens ko, kena révolution ko. Ka beto tuta lomba, muna muntu, muntu kabakula bunsungu, bu kabutukila ha luse lwa ntoto. Bio beka bifwanikisa tuta kwe bonga. Bungu buvulu kwe tini kwa misamu, kusa kubetula kani wuma ko. Muntu wabâ na bunkuta bwabwingi, kayirika ka tima ko, mpasi kwa zazingi mpe zibâka nandi. Ninga, kasaka vula damuka mpe wabâ ku mbumbi tiya. Ka, bobu kwe damuka zaba, damuka. Bu dumuka zaba kwe bwila. Ambele ni tina lufwa binzalu ka bena ko. Kamina ye baluka, yika baluka ko benga kata bâ tini lufwa. Ka buna ka tata, ma nzele. Wele somama mu lubasala mwatu. Wele vutu somama kwa mama, kama tisiri. Pele wa kati-kati dia nzari. Pele kwa ngala kati-kati dia nzari, pe nuni mikuri pe, fwiri kwa. Aku sira tima. Ubote kamba ketu fula muna kamina muna sira sintaka kuzika. Ne bole baku ngekaka. Nko ka borele ya mbisi beka kudia. Ni mu zola tâ ti, musamu ni musamu yirika, bâ na wo bu ntsimi. Bâ na wo luzabu. Kuna ni yina mwene buna, kuna ni se busa busa, bubungu ni bo batêle, bubungu ni bo basiri, kani, bâ na luzabu. Buna busiri ti ngandi, me mpe na mwana basa ndele vuka, nge mpe nda bwa sa. Ka kusila ni bo bu kasila mu mpila ya nge beni, nge ti fwani fwani kwa siri. Nge ta bonga watula mu ngangu za nge, mboko wayirikila buna. Tuta wisana batata na mama. Bungu, ka tusila mu ntangu restani, kore vani, tata, tata, mbeta nsi. Mazono ku mongo tabeli, mi ntele, ah, tiari. Bo ka mbata mongo ntele, ah, diri yeto kwa ku yaye. Ri yeto. Ambe salaka de ko na ri yeto. Bala basaka na kanze basaka. Bo kwe saka ni malanta. Malanta ko, bunga bata kwe bunga. Lusambulu lwenda kuna mongo kuna kelekele mazaba tori yeto ku basaka koko. Doko, doko. C'est-à-dire, wamana bangula kisambili, bu kwe tula ko tiari mu tiku baka. E bantu bata sa ti minu, mami, yaye. E yaye. A tata ka bu kwa basa ko. Tio bantu baba zengomokaka. Baketi ba bantu, bazengomoka. Komo sala kani tima ko mu mbanzulu. Nti nsamu kata mwa ti wuka wena wa bunsungu kana kala wo kwani. Kani mundolo kata wukwendelela. Nguria nsamu ta kutêla. Buna bena na mbata mongo na ntetela mi yayi. Aka beno siri ko nti kwa takele siri mwendo ko mami. Bo ka bu kata tita ko na ketsandi, na slimani, na matu, na polo t-shirt ya body. Ni duma kata duma yandi ti mukangu. Tata kana lusakumunu. Mabonza ka mavutu andi baka pièce. Bu mabonza toni sambu kata sa ku zulu mongo. Bantu kwizaka kwikana na mabonza ka buta nataka bisengo. Banataka mipata, billet. Kaka tata kazibula mielo, kwiza na bantu banataka billet zazingi, ni samu kele sambila ku zulu mongo. Allez kakatukiri kuna nzo andi, na nkangu bantu ni samu no kata kwe sambila ku zulu mongo. Tala, lemvweno. Ah, malani. Nsari têla vraiment, akati katambula ba musaka nake. Ata baka busila bulemba mutima kwe. Nta yandi mpe mu kazengo mu kalemvwani. Ngeta. Ambe bawu, ka basaka mbila ku tata Mampungu, bawu ku Nzambi. Nzambi yawu ni mbongo, ntiangu bakwese kwani dina danso. Ye mu ntangu na ya kukwibakula, tata Mampungu, ni hana bakwibela, ni buno wa tata Mampungu. Banlongo tukomane. Ngeta. Tuko tabele mu nzila ma atiari. Na bana lulendo bo. Hena tokolo batikila. Mama mosi watukiri ku mongo. Titambala tia jaune. Mwa buti. Mwa pantacourt kasiri lwata. Pantacourt ya matu, mwa survêtement. Kani mwa jogging? Ni mwe suki yokele makoto. Ku mongo kele sambila, siri titambala tiandi tia jaune. Body kalweti nguria body. Mboko na pantacourt ka ku sambila katukiri. Ku mongo. Mais beno nguria indiscipline zena. Ay, bala. Ni hana tokolo mona me ya, yeka wu mongo ko na sakumunu wa yaku ko. Wa yaku wena bungu busitukani bunsungu kani. Ah, na bana ngangu bu, ngani ya mwelo wa nge ti bakela ba naki naki. Mange kala kala kutukiri. Abe ka bene loko, bo kata zolo naka, bo kata naka, mu tula mpeve. Yandi bene kati winda mu kakala yandi bene. Bungu bu kwa mutêle mbo baka, ha? Mambu, mongo beto wonso wonso ta kunzimina. Aka mpeve zisala kwa, zikwa ba kwiteleke. Ambe ti batêlaka. Nge beni toko ti tala ngana bo lwasi bo ni beni wa bikula me nitu yandi beni. Allez bandimi beni wa batawa. Maka vutuka kala mbasi. Mulemvo, ntaseno bunsungu mu kimpeve. Nsamu mfumu Matsoua katu sakana nani. Ninga mona muntu vuka kadinga kavuka. Bu taba mpeleto ni salu tieto na mvukulu eto. Ka tuko ti sa bunsungu. Ga manima, bo we dingi bi vuka. Tala bunsungu kwa buna. Ku baka ko, baka kwa baka. Kani ku tata ko tekisa kani bunsungu ko. Wena kwa toko baka. Ni busa busa sa. Kani lemvweno. Kani beto na beto tasila makambu. Taseno ngolo. Ntangu lumona malanda lwazo kaka bulu munaka. Ka lwazo lo wuma lutukaka. Aka mazono nto mia bamwene, koko basariri, bavutuka na mazi, ha nzaba. Mia mpe nasi batêle. E bu munu vutu bakwikila mpe. Buti batomba sungamana, baba kuti zingila kwa buzengi bwawu. Baba vindumuna kuna, kabata kuna mongo kuna, tia mfukama na mfukama, vindumukini te kuna banda. Ale yenda, mba vutu kala lumbu tiaka. Aba basaka ti bwabu. Nsaka zeka zingi. Tiyaka tika tingi. Nguria misamu mita ma kututombela, mita dukisila énergie yayingi, kata mu mpasi zena, yandi bantu ka banatena mbongo zazingi kata kwe sambilila. Kata mona kuti kata kansa wuma, dieka, ka bo tufwetisa ngatu twa vuka. Bakaka bata nwana ngatu kata daura toma ra vuka, bakaka ku buzengi bata kwe sambili. Leni mona kampe kare batokolo sa kuna mu kwenda ku mongo. Kata le énergie bata kwe. Nsatu zawu ka bata kwe dirila. Ninga ni bo kwa, ka tabakuleno, talubukeno, talwengeno. Ba amicalistes, ba Matsoua. Tukweno zonzela musamu tata Matsoua, mo mwamonso mbo tukwe bete makanda. Kwa tuwiri? Bunsungu bufweti bâ. Kimuntu, bunsungu, luwawanu. Wuma ni wuma kabâ, tala ka buta bâ ko, tâ ti ka buta ma bâ ko. Bâ buta bâ, tâ ti nkono nga wuyamini, kani tâ ko ti nkakala bâ siri, nguria bâ buta bâ. Ka beto na beno, tieno tâ tingi ni mu tsala. Ka kutomena ko, ka kusira bu ko, ka bu kutoma, ka zonza ko. Ka ta kutoma, toma. Bu twe beto bantu ba lumwe. Mu tsala nguria ba champion, hein, twena. Ka musungi ka tufweti zaba kaka ni tima. Me bu nzabiri wo. Wo bâ na luzabu. Ka ko tula kuma ka yandi. Sungika ka, sungika. Kâ nge kuta sungika ko kutiri kwaku. Kuna wo lunga ko nge mpe. Nge mpe nguria nkono wena ko. Mboko yandi ta yirika mavanga ma mabi. Nge ni wo wena. Mbo kayirikiri nge mpe vutulu yirika mpe ma mabi. Nge mbi yingi naku. Na yandi yirikiri. Ngati yandi katokola yirika ka kondo kwa zaba. Kâ nge tomolo zaba vutulu kwe karisa mbi mu mbi. Nge timfuna ti nge tena ko na yandi batikiri ki. Ntiangu luyalu batâka ti tu fais justice toi-même. Muntu wo sa justice yandi beni nguria mambu bamu landa. Wo yirikiri crime ntete. Na nge wuvutulu kwe sa justice nge beni. Nge wulugwila landa sa demaringiri. Bana ku moto. Mbuka ni beni batikiri. Amba nge bu wiziri nge beleke na luzabu ti lembolo sungikilaka. Peleko ti lembolo salaka bulemvo mu ntima. Ti lembolo belaka mfunka. Nge bakulendi mambu. Mama nge ngolo zingi mabâ. Buna talubukeno, talwengeno, yo ni Amicale. Beto twiziri ha wuka, tazabeno Amicale ka lufwa ko, Amicale ka bakuntela mbongo ko, ninga mutualité mu kati mo yena, ka mutualité ku manima kwa yena. Kubanzi tina kumona kani ti buni bwila nsambu kazaba ti sambila kwe koko, kani. Muntu kwe ti sambilaka ntangu zazansoni. Sa kwa mbila, ni mu kwe sansi kilunzi kiaku, ni mu kwe sikamasa kizingu kiaku. Ka basambilaka mu muntu ko, kwa luta kwa? Meno, sambila kwa nta sambila, nta sa bu nta masa. Nge mpe, sambila wuta sambila ntangu wego. Ngalamana dinga la sungamana me, lemvwe. Ka wena ko mpe, bonso bazona sila ko mu nzila. Wo beto lwanga bampelo. Ka luyirika ndu kwami, ka lutana kwami ta yirika beto. Tumene kwami ta kuluyirika. Kani mbangi ntete ni nge beni ta me longa. Nge beni tufweti toko bâ mbangi, mu sarila misamu mi ta ma longa. Ni wo twena. Mbangi ntete ni nge beni. Kulendi bâ bitini, nge kuta bia lenda ko. Hana lendi wa têla mu e bubu. A, ka lusanu ka bu nta sa meno. Bungu me haha nzena. Bu nze me ha. Mu lumbu titi, bamana tâ ti, tadumuka wuna tata Milandu mu titezo, mbo kasa ku mbatela. Bungu ni mona bo kaleto kaka, ya ye. Me kana ka nuvuta tula ko. Bo ka me nze ntwarisi, ni me nze ku matu, tebe ni me ka ntoko tekela ku matu mu leto ko. Seko mono bakanga nzila ka vuta tomo dumuka bubote ko. Me talani. A kani, nge dumuka kwa, buna mana sa koko mpe ka buta bâ ko a kani, ntanza ku mutala ka dumuka kwandi. Bungu me musala ku mbeta nsi. Ni yamburi. Meno mana musimba ni mukengi, ni mudemese. Ka bwa ko. Bo bu ta yela, nge ni bu ba ntwarisi ni nge. Ni bu bâ ti nge ni nge wu matu. Bu ta yela yandi wuta sa bo bidimbu ngolo zingi. Tala dia meso. Kudinga ndi kasa kwa bo bu ta sa. Tumunu landa musamu wo. Tazibukeno mu ndwenga. Tazibukeno mu mayela. Ntayilu wena nge ka wena na bantu bole ko, wa nge kwa wena. Kuvutandi dingila mu kayula ko muntu wakaka. Ni hana batêle ti, mayela meso ma nkutu yikasana bakwe yikasane. Ti ni lomba kwa ngwala. Bo kwa bu neti, bu kata yela yandi, yandi wakasaka mu dumuka ngolo. Mbaka mu kwenda ku zulu, mu kwenda ke me bwa ndinga na ba. Ntala wakatoma mu talaka. Allez nge mpe wakwe, bu kwenda tu kuna nzo nge mpe wakayelaka. Bu kayela, bu yela nge mpe bu bele, tienda basa. Nga ti tala ti kuyela ka bu bele ko, kuyela ni lubota nwa. Me ta lande. Peleko fisukiri kulu. Buna nsangu batama kututêla, tabakuleno sambila ye, bankaka za beto, ka baba na mabundu ko, bendi batwarisulu ku kwa muntu. Ka bu beri vukanaka, ngangu na ngangu ziri salaka, mpeve na mpeve ziri salaka. Bu ka bata zibula tilokela. E kune tuntumukini zonzele, e kune tuntumukini zonzele, e kune tuntumukini zonzele. Muntu ni vukasa kakwe vukase. Bu kamana vukasa badukisa tima timosi. Baduka, batata na mama nsina lemvo. Aka tuka nzo tino kwenda. Aka bu tubele mu bimoko, mpeve zule koka, kokeseke. Mbo kani bu tukeno sila. Me ta landa. Bungu muna mpeve zonzele be kaka, kaka, kaka. Bu bamanisi mpeve kasiri sisa ma diambu, ba ni fokola beka fokola. Diambu dini bu tukwenda landila, muna muntu muntu, ni telasana tuka telasana. Ata sile wata, peleko, ame tabi ni ku mayama tukwe dila mvutu. Mbo kani bu tusa mu kwenda kuna mayama. Nti bidelakane, bakutikiri bina, mu pata katona meko, kumbi katulenda ko. E ka bo ni mu malu tuka kwenda. Ambo bana balenda mu kwenda mu malu, timeno, timeno, timeno. Anti mazi, allez, tia tokweno. Kutambulani mpe dema nsoni. Bungu mpeve têle mu batêla, me nge kona kwa sa ko, peleko, kona wasikama ko, tambuliri, ka bwena ba bubote ko, lelo kwe kabaka sa tisalu. Bungu bu kwe tula ku ninga bu ta vutu bâ ko ninga kwa beka sungamana, salu tieke tilamaka ti kabakane, dema kwa nge dibâ. Bungu nge kabaka sa tisalu kia ngana. Ni hana batâ kubele ka kuwa, kubama ko, nti tambuliri kiki salu, mambu bakiri mo. Kari me ka kubama ko, bo bena ngangu yenda la sala, kwenda. Me mona sala, sindikiri bisisi, haha nzena. Ka tutambulila kandi bima mu nsoni batêle. Ka tunani yendeleke mu nsayi ngongi. Dema banata, yela mavimpi ma nitu. Matambuli, sa nata dema ko. Mavimpi ma nitu ka buta ma bâ ko, aka na wuna ngangu kizi kabonga. Ka bakuyombokela ko. Buna, tabongeno tifwanifwani tia bankundi, bata ma tunga makata mawu, bata ma tunga mabundu mawu. Ka musamu aku, mbandu yi tuka beto mabundu miziri. Tabeno mabundu. Kaka tuzimbakanandi lusansu lwa beto ka bwe lubâ. Me nge me, meno, ntukulu bâ dibundu meno, kaka. Bo tungila dibundu lwa ta mona, na batungila kanda. Me ntukulu bâ dibundu me kaka. Nsweki tokolo bâ dibundu yandi kaka. Dibundu yandi kaka, dibundu yandi kaka, dibundu ya muntu tokolo bâ dibundu yandi kaka. Mboko bu tuka kuzi vukana, dibundu ditomene. Bwe kena dibundu yandi kaka, e bu kata tâ. Meno bu nzena muntu, nsatu ze nani zi mfweti baka, zi mfweti yukutisa. Ka bu ta ko vukana bangwala, buna bu tuvukana muna muntu muntu, nsatu ze nandi, kafweti baka na kafweti yukutisa. Ambo ka mu kintwari ngana bu tulenda sila. Bungu mpasi ka zikotelaka, me nze kota mu timvuka, mu kintwari mu dibundu peleko mu kanda nzena, we nani mene toko baka kwani, bo bakaka kani, vukana kaba ni hana dibwila. Ni nwanana luka nwanana, bakana luka kwe bakani. Bungu basiri waka kwani kimoyo moyo, yandi kabaka kwandi. Ka meno mana sa ti me baka mfweti baka, yandi mpe baka kafweti baka, yandi mpe yandi, beto tawuti mana banzila bo, dibundu ku mantwala di kwenda, mansinga ni ka mavuta kwa baka. Bwimi mpe ka buvutwa bâ ko. Bimbanzila mpe ka bivutwa bâ ko. Nde mvweno. Bantu beko babele salaka mambi mu nza ya kimpeve. Kâ bantu bana viluka bata viluka. Viluka bata viluka. Bungu musu bwanaka. Oh, me bu nikwenda ku mamba. Mpasi pomme kana nata na mankondi. Na vino bu nisa kwa bobo. Bu nikala ku nzo yaka. Bubu ntangu tukwe mona, wuta losa mankoni, mamba na pomme kabwe. Pomme ka bikeri kama, kanga, bakariri kwa bizi bia losa. Allez, nge takala kuna nzo kwa bwatulu. Lemvweno, ka tusakana nde ni sambila. Ka tusakana nde ni sambila. Baka wukutela. Mulongi mitoko, twalaba. Ka wukunata ntinu, wukutusumuna. Tatina na masumu, eh? Ka tutina ni lufungulu. Me nti lembo tela bantu bafungula. Me bwa nziri nkumpela. Me bu ka turi nkungunza kwa. Tuta fungula. Antia misamu ni kweta. E dinga ni ka dinga antia misamu ni kweta. Bu kuta minza na ta misamu. Ka nta fungula. Muntu wufungulaka. Nsamu ta ku mosi mpasi ku mutima. Ni wa kata ku nwana wukabonisa ku mame. Wansoni wena ma mpasi kabona dukisila wo. Ni mayela ke kaba dingila maka dukisila wo. Akani. Ntele me nalaba mbongo. Akani. Mutindu kwani sa, lemvo kani kwe kumu lomba. Peleko ntele me nafingiri. Ntele nasile bubu. Kani mutindu kwani sa, lemvo kani kwe kulomba. Lo ni nguria lufungulu. Nga lo bakutumini bungu, bateme wukabaka. Bungu, tilokela lo kakota. Tuma talu tuma tinda lufungula. Lo ka luba nguria lufungulu ko bungu lo tatuka ku nsekeni zaku za mutima ko. Lufungulu nge beni waya wafungula. Nge beni lomba lo. Zaba bo balombelaka mulemvo, zaba mpe bo batambulilaka mulemvo. We wuyirikiri musamu mbi, muntu bu binsiri, wiziri kike kulomba mulemvo, nge bindamane mu tambula mulemvo wuna. Ka wutambula mulemvo wuna, ni sungamana ka vutu sungamana nganga lele vutu yirika musamu wa we. Me ta landa, tambula mulemvo, ka kuzimbakana mina mika yirika ko. Ngati vutu makala lumbu, nge bâ na mayela. Zaba tati nkutu zoba nkubu masuka ba fwanda. Ka kuvuta ni mutalamana, ka kuvuta mulandila mambu wuna wuka yirika. Tinda tari. Ka tala yandi wakatoka mu titezo mo. Nge nana katiri kwa kumbanziri, demarika, dengi. Zaba bo balombela mulemvo, bu zebi ti nkombo nzirikiri, enda lomba mulemvo. Zaba bo batambula mulemvo. Angwala kampe bakuri tiaki lomba mulemvo. Tia tambula mba mu hana malongi, mene tilumbu tiaka kuvutandi karila. Titantu ka tiena tia tibote ko. Nsungula mu makwela, titantu nguria ngolo ta ko tia siri. Nkento na bakala mu kati dia nzo lumingu lwa nkaka bawisanaka ko. Bo ntia mbazi luta sansa mo. Ntia mbazi luta sansa mo. Ntia mpeve luta twasa mo. Allez, mbazi muna mbazi, beka lulaba mbongo mu nzo, beka luyirika ka ntia mavanga mu nzo, lola loka lola. Peleko, bususu nga mwana, palu yeka plus plus, zeka ni ordonnance za mpata na mingi. Eka beno beni, luzibiri mielo. Sa kuba lukotele mu kati dia nzo. Ntangu zakaka nsatu yikotele mu kati dia nzo. Biolo kwa bataka lusakumunu ako, mu yasu. Mbi ni wisa. Babingi beko bazolo bakangaka nziki ku mutima. Bu kabakiri musamu ngode mukaka. Eh! Eh! Zungulu za mpila yawu yo kuna tikwa ku nge kaka. A démarrer. Bo, tala tiena mia malanda mana kunkangala suna dio. Na mbazi zo zena ni zazansoni, wuri mana za fwemana, wuri mana za nyongana. Bo babansoni be ku manima, ama dema mansoni nge bongele. Bu nge kuta mona samu mbote wuna yirika, meno ko. Mini bo ka ba kwaku. Allez meka kutensa mazulu ntu. Mwene bandoki. Tata, bantu beko basakana na kako. Yaku bo munisa kwa yabo. Yaku bo munisa kwa yabo. Ange, baka tonde bapeza ka muntu kwawu. Tabe na mayela ndemvo. Bu tama zonza ko beno lela nitu. Ko ba lomba nitu mpe ni bu tuzonzelaka. Ko ba lomba nitu mpe ni bu nizonzela mia malanda. Bo ni kwe tula bu tumakasana nawu. Tani taka mene bu nzolo bu ka nzolo ako. Bu tufweti wisana. Ambo ka bisimbi bie ku Kongo, ka bata zaba ko ti Kongo mu mpasi zinina. Nti bata lomba yirikila musamu. Nti ka bata kwe lwengesi kwe bantu. Ambe bafweti kubalwengesa. Kani beno kata mu mpasi na tiri na busiri. Abo mbuta za bantu bo beri saka. Ah, mpeve zonzele. Landi kangeno mafula. Beri kanga mafula. Ambo ka mpeve zo zilongaka kangeno mafula ka za sala ko ko. Za mbikulu makwela kwa za sala ko ko. Na za voyage, ni zo kwa za sala ko ko. Ka beto na beno tabibokele. Nge pe tabokele. Tima ti tiani zulu ka mavanga tia kata mbo yirikisa ko. Waka bwile kuni. Tala mpe kusila sala ku mpe ndosele. Buna batata na bamama. Mulemvo wa wingi. Tabeno bantu. Me nguria musamu ne tabeno nguria bantu. Mvumbi mbi tiloni. Ngayo. Musi Kongo bafweti ko be mu tsari. Ngunza kafweti ko be ku mu tsari. Matsouanistes, amicalistes, kafweti ko be ku mu tsari. Mu bungu dia mavanga mama, bima kata sarila. Wuma ni wuma kakwenda, bafweti kwe mu losele ki, titi. Bunde ni bo lendela mu sala salu tia mfumu. Tala mimi kata moneka kufwiri pape. Tala vidéo zali ta landa. Ka mena ko ti théorie bata ku hana, bidimbu mpe ni songela bata bia songela, tele tieno kwa dimbu ti mpila bo ti ta zolo ta. Ni bo mi ta yokele. E tomo tele kwa mona seri ko mona, basongele mpe tele ka bo kasile bo. Tala ti bo kasile bo. Bangula beka ta mia bangula. Ka nguria ntama ko vidéo ndenzi ko muntu zonzele, ah, beno. Ntete pape kayimbi. Deuxième personnalité ya l'Amérique, babele na entretien. Misamu miako kasiri kumu tela. Bongwiri. Batele ti mfumu ze ko zulu mutula ko na kuka diamina. Baba tatu bena. Kansi misamu. Nge kaka vidéo na vutulu landa. Lettre kasiri tsoneka katambikiri kwa mwana ku Burkina Faso, capitaine Ibrahim Traoré. Lettre kasiri musisila pape. Lettre na kata tanga mwana mu nsanga za madukiri, ziriri. Bon. Ka baka nsaka kwa bata kwe, si. Nguria misamu mita ma yoka mu nza, baka kuti yaka kwa bata kwe, yendele tunana kwa mpamba mpamba kwa tuta kwe, tunana. Na lwata pantalon na moneke bu, na dile bu, na se bu, mbamba zaba ti mena nzegaka, lemvo tata, lemvo mama. Ndoko ya bungu dia mpasi sa. Ndoko ya bungu dia mpasi sa. Ka mu mvutu ya Mampungu beno bizabu malembe kwiza, kasila malembe ko. Hein? Ambe nkunga ko lutoko tanga, bimvwama bia nza, bimvwama bia nza, sala bisala, bimvwama bia nza, bimvwama bia nza, sala bisala. Bimvwama bia nza, bimvwama bia nza, sala bisala. Bimvwama bia nza. bia me ka bisala ko. Me muntu afona chaise ani. Ya wi nsukula hiri, mwende kwenda nani. Pape sidi basisa. Luyalu lwa kaka lubele mutoto nti wa mu kaka. Anza don. Bakwa bakana don ko pape. Sidi basisa. Na bina ba wuri mana mbirika, ba wuri mana mbirika, dema ka bisiri pe mu nitu. Bisiri. Bisiri. Amuka ngena meno. Bwabu zebi ka nti kata nwana. Beti nsuni ye siri paparala. Ka mpasi mpe zaka siri mone. Ambo bimbevo. Kawele kwandi kasama. Mvwama zi bisiri ko yandi beka ta muyula bia luzebi. Ni bia mwela. Andi tu ya mpamba mbo mwela. Oh, mwela nge ya ye. Oh. Andi tu ya mpamba mbo ka mwela. Oh, mwela nge ya ye. Ah, mwela nge ya ye. Oh, mwela nge ya ye. Ah, mwela nge ya ye. Oh, mwela nge ya ye. Ah, mwela nge, bwanisa ye. Oh, mwela nge ya ye. Ah, mwela nge ya ye. Oh, mwela nge ya ye. Oh. Ingeta. Bavutu mutangila nkunga wu, a bana ba ngunza bata wa ntangila. Ku zolo kwa tata ka kwe nzonzi kwe. Mavanga mako e nzonzi, ku zolo kwa tata ka kwe nzonzi kwe. Mavanga mako e nzonzi. Yaya ku zolo kwa tata ka kwe nzonzi kwe. Mavanga mako e nzonzi, ku zolo kwa tata ka kwe nzonzi kwe. Mavanga mako e nzonzi. Yaya ku zolo kwa tata ka kwe nzonzi kwe. Mavanga mako e nzonzi, ku zolo kwa tata ka kwe nzonzi kwe. Mavanga mako e nzonzi. Banlongo tukomane. Ka mpamba ko nta zonzela yandi tika yandi ya kubwiri mbalu mu disu. Même fois ka deux fois. Ka tala nta zonzela bungu mbangi kimpeve ka ntoto tia nkaka yibele. Nta mu zonzela bungu mpeve kena, beto mpe mu timpeve tuta ma zonzela. Tala basingana matondo mamingi, ka basingana ko me mu tariri, me mikunga, ni beto tuwe mu kimpeve, ntangu na bifwananga ka bo tumonekena. Mboko beto na beno tusiri kaka nga bu ya wuyi, nkunga wo neto batukeni wala tawa. Yandi wunu ka tata nga tatu karisila. Muntu na muntu kanwana mwela'andi. Muntu na muntu kanwana mwela'andi. Mayange meno muna kopase. Mayange meno muna kopase. Muntu na muntu kanwana mwela'andi. Muntu na muntu kanwana mwela'andi. Saleno kweno muna tekele. Saleno kweno muna tekele. Muntu na muntu kanwana mwela'andi. Kasukulu. Bebu ta salu ngweri kaka mu nkumbu a yandi tesi. Meme nzele ya mpe ni tiaka ti tutangila nkunga wo. Yiri. Buna talubukeno? Tabeno na mayela. Lemvweno. Ka tusina ntangu ko mona sene bu. Ngwale tuka wa tokeni ku nkanda. Bu tukiri mu bula mana, ka nzebi ko tala dibunda kara kasiri sambila, kaka nzebi ako. Tata mambu? Sambila sambila dibunda kaka. Kaka si sambila. Wa s'accrocher? Matondo. Ntangu yeko ya bakoko, meno, ite na batika mu kwiza kwa ku tambula mananga. Iku nzeri kwe sambila iku kungeri. Niko nturi kwe bwabana nandi. Batata mambu. Nge. No batata mambu. Tutumulu tunda. Tio ntiangu. Député nandi kere na kako. Tata Ngono. Nandi bile ko mbuka. Tata Ngono na bile ko mbuka. Taseno mayela, kasibila kwa bantu ako. Me malanda wena ni bantu bandukuka. Ku mbeleno kwani, ka me wena ni la lubuka. Kani mpemba ya nkosi, kani lumbu, tuna mbutu kwa kiri, taka, mene mio kwa, me succès mene boka nuko za tombe. Tubaka na reconnaissance mu misamu mia mibote, mia duka mu nwa wa meno, mi wawa. Manisi, tio nti mvwama tia meno. Bungu sesi, aka muntu ka ntwangana yo. Kani nata yo ku. Papa siri ya sisa yandi bubote bu mpala bayoka na aura ye mona. Kela na yo kwa kavutu kuya zakala. Ambo ka buna meno ko tabu sukiri ngati, ni nsi. Bipatela mingi kasiri sisa, Kanda siri vwami. Ka yandi kuna kukele bubu, tala yula bata ku kumu yula mbo ka salu bu siri tia sisila tia kimpeve, timpeve ke siri tia sisa. Mipata mia siri sisa ku kanda, mbo ka timpeve ke siri tia sisa. Tala mpe ka buta ko mpe ka nzebi ako mu mitieno miawu, tala ka buka. Ka beto na beno taseno mayela. Taseno mayela mulemvo eno. Ka tutani bimbangi bia luvunu. Tasikameno nguri ya sikama. Mbwa makulu ma yalanda nzila. Kani ta nkumbu ko. Ka bu tazietele. Mpeve yeko yazonzele. Ka ntete ako mpe, wanza kabangula, kaka ni ta nkumbu. Ambo ka tingandi nani? Ambo ka zonza nzila kata kwe yende. Yandi yula ka kuti yuri, ngana nge bwe saka. Yandi mpe ni kayele, mu kwe dinga kazaba, ngati kabakula nge ka bwe saka. Ka yandi kasa kavula damuka, eh? Tiya. Tio nti ngana wa yele. Wena ndi ka wena ko tika bu kani lwengesa kwa tuta ku lwengesa ka mi beni mpe wa kwanzi. Beta landa. Aka bu yawula wakaka baka bazibulaka mielo. Ka muntu yo ko mpe ka yimonekena kambe ngunza. Me beni mpe nzebi kwa. Tete mpeve kazonza mia, mia, mia. Tia batâka ti, mfumu ta kamonaka mukuyu ko, ka kamonaka, ka lubaka ni kuti diba. Mfumu kata mwana lula. Katari mwanga. Wuna kuna nguri ya mfumu ko, enda kutiki. Bu nge kabula nge, enda kutiki bantu balembolo zaba ngati bazaba. Balembolo balubuka ngati balubuka. Ka nge bakiri mbongi kumini bantu. Ambo bantu balubukila. Bati bika bizika mbongi. Tia batelaka misamu mina balubukila. Ni hana batutêle tidimbu tia Amicale. Nlemvo eno, ha? Bansweki ba Amicale. Wini ba bubuta kwa bwe. Mena ni matu tio matu, nge bizi bisidi batêle tile nsweki mu Amicale, wa butieleka, wa dia fo yikadiwa. Wa dia fo yikadiwa. Luzebi ka buka na timeni lo muntu mu kutihanaka. Tio salu ka timeni. Tio salu ka. Bungu, ntangu telaka ti tabeno na mayela. Bantu beko bakwe banziri bantu misamu. Ka ti ko bakula muntu ka bwe kenina. Mais Amicale muntu ka ndukisi, mais Amicale ka mia menwa ko. Tio salu ka tia menwa ko. Ni batêle ti beno saleno ki salu tio. Ka beto tweka nani, mutu nkombo. Fitu. Nge ta landa. Beno mana wuta dingila ko me salu. Lulembane kweno zéro lunene. Ka me baka kwa lembane kwe baka. Lwamana bonga tifwanikisa tia la magistrature. Le juge baka ko. Procureur baka ko. Greffier baka ko. Bo ni muyalu wa luyalu. Avocat baka koko. Huissier priseur baka ko. Notaire baka koko. Kaka bena rôle zi mosi ko. Bungu babansoni droit ka basa. Yandi wele ba juge. Yandi ka wele ba avocat. Ka nguria bandiku bena nguria wisana bawisanaka. Yandi bu kena avocat. Yele ta kwiza mpata mingi mana entreprise yina. Têle ti me salu tia nge tiani sala nge ni nwanina. Mu salu tio tiena ku pourcentage ya meno. 15 millions ku ngana. Bawisana avocat. Nge juge. Salaire baka kalema na 300 000 ka 500 000. Ka yandi, 15 millions bamu hana. Nge bu ka tâ ti be, oh, yandi, meni juge buna me 500 000 kwani baka mu ngonda. Yandi, kwizi bonga défense, ko me kayôkele buna mena baka kwa 15 millions kabaka. Kani, salu tia meno, yandi kabaka 15 millions, me ka mia 10 millions ni sa. Donc, yandi, clé meno, buna sa taxe 10 millions. Balusiri interpeller ko, oko ngakala. Le juge, nge na avocat. Ambo, nge nti lombele 15 millions ku client. Akambe par rapport na salu, na démarrer matu entreprise na chiffre d'affaires. Nge nti lombele 15 millions, même nous sa défendre. Ambo nge nti mu lombele 10 millions. Ambo ka yandi kwiza kwa défendre 15 millions, meno ni zenga musamu, buna meno, na bakwa bobo. Oko ngakala bakasa, na katula ku boloko. Juge. Avocat droit yena nandi, kalomba mbongo zina zi kazololo kwe client. Client mbo kakakula. Leta landa. Mais le juge n'a pas droit de demander même 25 francs. Faute grave. Fraude yena. Toko na zaba ka bibitine, mu mpeve ni bo ta ko bwani, ka wuta zaba ko. Kuta zaba rôle naku ko, yirika buna ta kwe yirika. Mboko justice céleste yeka sala, wo me loka baku ndoka, wo me nzila baku nkanga. Kansi nge me ta kwe yaki bunzonzi bwaku. Toko tiyula me mu timpeve ngana nani nzena. Juge nzena, c'est avocat nzena. Ba avocat ni banganga, hein? Na ba magicien. Buna bu kazololo sala kwandi kakwe sali bu tambula tambula bu kala kariri. Kâ nge nguria kisielo kia Mpungu. Nge wena justicier. Nge mu nzengolo mambu wena. Ah, parce que ntangu nsalala yo fane, ah, parce que, ah, la, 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 mama. Ah, parce que, ka kuta zaba ko titio, kuta zaba ko titio, nge titio juge yena. Mususu mu kata kwa avocat. Juge avocat. Wo ka mpuku nuni. Nsaka nde ba kutarila. Bu bâ juge ta bâ juge. Bu bâ avocat ta bâ avocat. Bu bâ huissier ta bâ huissier. Bu bâ notaire ta bâ notaire. Tuwisane, eh? Ni wo ta monasana mpasi. Ni wo tuta timona. Ka ta zaba ko. Nge we avocat, bu ta baka 15 millions, juge ta kwe landa mambu, nge kuna wulunga ko. Ambo me juge, ambo nge 15 millions mpele ni ku fulu. Juge kamana tâ ti, bon, me longa na longa. Ni nkombo nzeka dinga mu kati dia musamu, kani bayôkesa ko. Me ta lande. Bungu tala babu ba juge, wena wo. Alors nge tourner kwa juge. Ka diambu ako, meni baka salaire fioti me nze Mputu. Kâ hana tuzonza ni hana tuka zabila. Verdict meni hana yo. Mabengele. Nge na 15 millions zaku, mena mwa 500 000 ani. Muna ntangu na wuka bangula gange. Kâ avocat kamana tala ti. Tata lo quand même salu tiandi tiaka tumule za bunsungu kasaka même mbakiri. Yandi salaire fioti kabakaka. A même mbakiri 10 millions nge bisa ti ba bonga ma 2 millions ma 5 millions. Matondo waka vutulu ku juge bonga bonga katekela yandi salu. Me ta landa. Ngatu lumbu tiaka nguria musamu nkaka masa. Mbo katuma wawa, sungika kwa kakwezeka kwa, kaka mulanda mambu. Mbo kasa lembo ya lembo, bungu wisana bakwe wisanike. Nsangu mu lusambulu mwe luzolo ki wisa ki ntwari. Kutunana nandi. Bisika ngoma kutingi ngana kisiku, bisiki bena bia bingi. Nge lumbu tiotio matanga, matanga masinga ni ngani muntu wona matanga. Wena mpata mamingi, mwa matanga fefele mana, ntili taka bio. Bible ko yôkeseke, bonize, eh? Cagnotte. Cagnotte. Wutolo bantu mpaka boka bobo, cagnotte 5 millions kalusiri baka. Kaba kata kutura groupe, ngoma ya bazebi tina, mvwa menene. Kani yele chef de l'État kwa teti me groupe sala na nesika. Kani ntuma kalutula 20 000 mona. Be nge donc nge sika ngoma titi ku busungini kaka donc kwa yôkele. Ka wo tala wo diso kwa bele mwa matanga fio kwa ma anniversaire kwa, mwa cagnotte bu kafisiri. Allez lubakiri, marché ma manene ma mvwama ma, kutula kuna vraiment bele lutumu lutonda. Balutêle mbila, yiza basika kwa beto. Tia samedi, lumbu ti tuka jeudi. Bu sekele, bungu nge ni ti bata ti be, o me ngoma me kwa, me bu ntomo se, bu ntomo hane bu, cagnotte yingi me ni kotesa. Lususu wakati nsendi ni ngana ti vimbisi mulembo. Tina vutu tini nga ka tisoko hana ku mvwama. Mbuku buku tula hana. Bu tatala. Batoko sona ya enveloppe ya bisiki bia ngoma tala mu buba. Batoko le songa. Nge vutu tala mulembo wa nge. Vutu tala ngoma. Ah, tala fomu na foko, ate na banda mulembo wa tinsende, a nkanda ngoma. Allez, waka kwe beka réserve, kule kubele bonga kuna, poka kana prindi prindi. Mbasu lukulosela. Allez, bo mi kwe bele. Mbasu lukulosela. Ka tusaka nandi no sambila lemvo. Ni bi Nzambi ta kwe te mbie bia mu lusambulu. Bungu ma ntema mu nkanda mvula. Mi tuyirikaka, ni mi tukarilaka. Ka wamana sa ti mu bunsungu wena. Microbe meti nsendene mi kwizi tarila. Tata, nge. Dia funi mio. Mulembo ka wuvimba ko. Te bu kwe sika, ngoma yina, bungu baka mwana baka kafweti baka. Tata kahana nzila ku mulembo nge waku vimba, wakabakana tima tina. Ame mvukulu meni kana ntele manu, nana kwe vukula. Mbo ka bona baka ni vutu kangamana, nzila katula nani. Ni tula muna, tula. Ni sa kwa ti mwaka tibele tota ku nima nzo bakanga nguria wasa, wasa mu minute mwamu. Bungu tebi wasika, ngoma yina. Tata yaka tambula. Tiangu, musamu na musamu, talungisilakanu mu nza ya kimpeve, ngatu mu tinsuni wasonga kwa mavanga. Tuni mpeve. Meno lwaza lwa lwingi lubanana mu mpeve. Ku mipata, kani zonza ko. Bungu ntangu ya zonza ni mpata ku meka ya fweni ko. Bu ni yifwana, mbo ni zonza. Zebi kali mbo ni zonzela. Aka bu tusiri bu, mbo ka tuvumbukiri nti tudia. Bu ni kota mu nzo nzo bonga enveloppe. Ma, ndala sumba bilo dia. Mbo ka bu tusiri bu, ma, ndala bonga camion yi kwe turisi muna nzo zeno. Ma, nge bonge, bonge bu ndene. Bu ni bana lendele mpata ni bo ni sarila. Bika sambila mama kaninga bu yikwi. Ka bwabu toko na wa kwa lewo. Bwabu lewo kwa de nani, kuluta bonga, mu nzo aku. Lewo kani ko dala sumba ku zandu ko. Kani ko dala défaut ku bailleur ko. Nge kwa fwatika kungwa. Yo disponible be lumbu ti. Like, like. Ka 10 francs ka bele disponible. Me ta lande. Buna batata na bamama. Babwingi tuzonzele. Tazibukeno mu mpeve. Ka luna di tsari. Ka luna di tunani. Ka luna di fingi ntembe. Ka indene sebu nsungu. Wuma ni wuma kwenda bu tamona yana nge bu zebi sa bunsungu. Wo tambula tambula wo kala kariri. Ni bo kwa bu tatu longa, ka buna mielo na mitatu ko. Kusaka ku politique ko. Bantu ba politique bamana kwiza, batêle nge buna bu zabiri bunsungu bo bubela ki muntu ka bwe ki bela. Nsungula bo tasa politique, mwendo buna ka bavulu kwe, yende babingi ka bazebi ako, babingi kwe yirikiki. Nkama ka bata kwe landi. Ka mbazi na mbazi toko kawula ya ntete mpe ni yandi. Kata sa mi kata yirika. Tio suku tiandi kata zakala kata ta, nsamba kata zaba ko. Bata muleba mondolo kata kwendela. Ka muna bana mayela, lendi lubula yandi ta zolo ku yayasa. Yandi kati ku yayasa, na kati yandi mpe ta sungama ka, kasunga. A nge ti sambiri mulongi wa muntu wa politique, ka buna ko. Tu es son conseiller. Bungu yandi wo nandi katumina, katumina bu, nge bu ta kuta mu mpeve, mpeve kusongele, buna bu kata zingila katumina ka bu, ba ko, mpasi ka muna peleko ba mubonda. A nge muluburi. Yandi kasobela ko. Ala nge mipata kata ko mulalo kuta mutela nguria misamu ko. Ala yandi kata ko botana nge beni solo rumana, botana, lubombele. Nge ka meka ka bakula vutu balukila. Mutela nguria misamu. Me malanda ni bonze na. Bu nutela ni bonze. Ni bu kwiza na milliards zaku. Meno nta bakula meni meni ku tela. Bu kala kariri kwaku, enda na mbongo zaku. Zaku beka ni kwenda nazo mpe kuna kuni kwenda ko. Manselo ka baniaki nazo. Na bo ka bakumfingi bo sala za niaki. Na badinga bakundie mpe ni ba ka basala za niaki. Buna ka kimuntu na bunsungu. Ni mwendo bikwe yende na lusakumunu lo. Alu muti tata Matsoua ta zonza. Ni kasa ti ntinu tusambi kasa yirika meri mu delakana. Ka mia nguri mi kayirika mia ta bantu nsayi. Anu meta kumbamukiri moyo. Batata Kimbangu, mama Kimpa Vita bo bankama kulu. Mio mia mibote ni mio ta babamukila moyo. Ka mia mitala kuhonda ka biri ko konde bantu nga bita bazonzela ka wa. Tala bantu ka biri ko fini biri ko dienga ta ko bazonzela ko. Ni mina mia mibote, ni mina tuta babamukila moyo. Tata bazonzela. Ngati bubote buna mpe bwa ya mama mu beto, twe bwa sari mpe beto, ni hana kwenina, batati mvumbi tiloni, ngayo. Mia mibote tabonga, mia mibi, tusira ngenga ni buna tulosele. Buna nlemvo batata na mama, talubuleno bisambiri? Ni ka batata lukubutiri, ni ka bamama yikubutiri. Bu ya na mutela ka, mena tata ba tuli bwana. Eka neke tuli zakala zingula, tuli zingula. Musamu na mba kuntambila. Tala se samu, tala, tala, ni bandozi, kuntelo, meni mbanguriri yo. Ntangu zakaka tudisikiti. Mafuluka, ti tokolo sa ba, biri, eka mende mbolo kwani, meni miembele nani. Nzele mpe, muna kusango ndiri ba. Bilumbu biole bitatu bu nuvutu kala. Wita wunga, pourquoi bwana wuni bwabu, ni bo keri zonzela, nge fikiri diani ta wunga. Bo ni tâka ti meno ntekolo Kawunga, eh? Bungu yandi tata andi busi Kawunga. Ta wunga keri ta yandi. Bungu pourquoi ta wunga, mwana bobo za bunzonzi, samu aku metena sina banzi mpemba kwena. Tata me mpemba keri kungana, ka kunzini. Bu keri saka ti, yaya si, ni kasa ti, furuka! Ni ka nzele kwani mpe. Bu kasala banzi, mpemba hana kaku ngane, kaku kosa ko têla kaku têla wo. Mwana pourquoi ta wunga mpemba aku zaba bunzonzi. Bu ka keri kuntêla. Me mpe mutu wuvimbi. Beno mpe ni bo nta kutoma. Muntu ka batina ka, ka muntu zitisa ka bamu zitisa. Bo bu ta zaba ti yaya se, fweti wa kumu têla, ka mu buzitu. Bungu ntangu zakaka beno samu naku mpemba yena naku, ka muntu wakula. Bu ta tuna na ta ko tuna ko muntu wakula, buzitu bwaku bubwiri. Mpembele mpemba aku yi bwiri, bungu nti buzitu buku kondolo. Oh, ku kondolo buzitu no bakulanzila mambu, tala bisi koti ni ko bwila bi. Mbuta me mpemba ni nani? Mboka bu kubeleka na buzitu bazonzela ko mukulutu ko. Ntia buri ti sikoti. Musamu wa babongela bu tileka ka buzitu bo tebe kulonga, nga sulu mbuta ka kaba na buzitu. Kuti mpeve mpe ni bo mienena. Tia ni lutelaka ti, bantu basemba mutu mpeve kani bamonaka ko. Tumona ku batinaka. Wo ta kwiza na ti sikoti, na ta mona ni dioka ntinu. Tata kutambula mayiza ma tusamu yirikiriki. Sise bu ze tata sikoti katini, kaswekele, dioka kwe, dioka. Kata mpeve kuzio kuswa matio. Bu, kwa kwizila mpe kuta zaba ko. Wususuka ka kukala mama, eta kuta mama. Ti sikoti ani zebi kani ti, misamu mia mpasi miku tula, ya lomo babi mbevo, mbakulu za moko zikangama, ka ntsina ntsina ti mioka mia nkama ko miku mwisa mpasi, beno bisikoti bia mpeve. Beno bisikoti, le muna ku salu baku katuri, sikoti tia mpeve tina. Ta wina sikoti, sikoti wina ku salu bankatula ngati ka zaba. Tima, tima kwa tio tizolo ko ni tio ka kuzisila ka bo, ka bo ngati wa zaba. Mu bisikoti bia mpeve, ni bio bia ntinu bia mu. Leni mona teti, ti sikoti mu dino kwa ni ngwindila tio. Donc nge bu naka, ah, mama. Ka tio sikoti tiena tabwa. Neta kutempe mulemo ti nsende. Ti sikoti tiena. Baboka mpila na mpila kabu, bako. Sikoti kwa ti. Buna, batata na bamama. Ngati biyuvu, question. Tona ko ti me mbakiri mpwasa sa zonza kabo, me nzena mpemba ya nsoni. Ngati beno mpe sa moneno, seno nsungeno ngati mpe ya sa, nza ya sa. Nalongo, tukomane. Ngeta. Banswekele mvone Amicale kwa nta kuzonzela. Ngeta. Sika maseno bantu beno. Ka miangu ako, ka bunsungu, ha. Bunsungu, kimuntu, luwawanu. Bunsungu, kimuntu, luwawanu. Ngana luwawanu lwa tuta sarila. Luwawanu c'est l'harmonie. Ngana ya tuta sa. Mu nge beni ntete beni. Mu bo batuvukane kintwari. Kuna watesa nsamu mpangi'aku nsamu wa mubi ko. Ka bamana kutesa nsamu wa mbi, tiena mpe tisikoti, ha? Ngati walubuka se ku kuba mpe yase. Me malanda ka nzebi ni baka nkizi ko. Me namana kukangila diki ku ntima, kumona mia mbote ko. Beno ta landa. Me namana kutesa nsamu nkengi diki ku ntima, kumona mia mbote ko. Ka me nsumukini ntarisi ya tata. Kana love kumukanga diki. Kulemba beto mula tusansumuna makela mulongo, bisi mulongo, manyangu mulongo. Makela ni nti, kuna weyene dia kolera ya mpangi'aku mu ntima aku. Kuna wabanzila mpangi'aku nsamu wa mubi ko wamutulila, mo ni makela. Kusibila ni mpangi'aku mpasi. E mpasi za mpangi'aku nge nsayi ta ku baka. Beto kulemba c'est interdit. Bisimu, bu bonga engagement ça y est honoré. Wamana tambula, tambula mbala mosi yirika. Wamana kala, kala mbala mosi kuyirika ko. Mboko kuna ni nyongene mpe muntu. Nge yandi ta nyongena, nge mpe muntu wena. Mbo nge beni si tokolo sa ta nyongena kwa yandi. Bo yandi kalendela ko, nge beni ntino mbolo yirikila. Ka mona nyongena yandi seko nge bangula mubi wena. Bini beta tulongesa kulemba. Mboko wo wena musi lemba, fweti ba na mayela. Bungu yandi ta kela mitieno. Nge wa ndeko tala ko ta kela mitieno ko. Ko nge mikwizi sukina. Nsembolo kwizi kukokela. Bungu mbo mona ka mona si nzila ta ko kumu kangi, yandi ta zolo sa bunsungu, nge mambu bakiri mo. Taseno mayela ko titezo wo. En fait, bu tomo tala nguria ngunza. Ni ko titezo wo kenina. Nguria ngunza. Tia ntaka ti me tingunza tia ntombolo zolo, lulendo lwa lwingi lwemo, lwa naturel, lwa brut, lwa tula tata Mampungu Mpungu Tulendo. Mu tingunza kwa muna muntu watula mwa tima ko. Meri ta landa? Mpeve ngunza kwa muna muntu watula mwa tima ko. Mpeve ngunza yakaka kwa yena. Bwena mpeve ngunza. Ntangu lumonaka bonso mvutu ya gene tata lona tumu tenseka koko. Muntu ko kaka kaluvuriri. Bungu lele ba mu kati dia nzo aku. Malavu ma kwe nweke kansi wa kuyela ba kwe seke, kansi ka kwe seke. Ka bu seke luta. Ike bu mbweni. Wuta vumbuka wakana mpeve. Yandi wabele tiyala mazono. Yandi wabele kuluna mazono. Yandi wabele matu mazono. Lumbu ti wakana mpeve. Ndozi kwa kalotolo mpeve yi, yizibukiri. Bwa nge ni bo têla wo. Bo yandi wakaka, 10 ans ke kaka kwa kotaka cours za timpeve, kani mulembo ka watwitsi, ka watwitsiri ti ko. Kani mpimpa mosi wa bu kalotolo ndozi, mpeve yi, yizibukiri. Peleko mu tilokela bonso mu tusiri bwabu. Mukunga mosi wa buri bu kiri, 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 kiri. Ni bikula kaka bantika mu bikula. Ni bantu kabonga kayôkesa mbazi mbele sarisa kata, sarisa. Kala moni bo ko. Wo kwa lubele kwa bu kasitomokene, bitini bia yandi bisobele. Allez mpeve ya nsuni mpe yi, yizibukiri, wo kwa waka tisari. Tia kuma kele longokela, na mulongesi. Mu zibuka mpeve. Nti ba musiri mu zibula mpeve yo. Ka bakaka ma livre meko katanga tome na tome. Mipata mingi kadukisa étape par étape. Mu kwizi terela kwa huma mosi. Ka yandi kasira kani tima ko. Ka zibukiri nguria zibuka. Yo kale mpe na tata ntwarisi. Mu minute kwa momo. Yo ni mpeve ngunza. Ka bo ko na ya kotela lukolo. Ko beri kalanda? Se watoko kota lukolo, waseba se mboke ni mpeve yiziri. Ka nzeba kotela étape zo ko ze, meti nzebi. Bu botamane. Bu tokolo ba muvili. Botamane. Muyalu wa beto. Bidimbu bia ntete, bia mizole. Wizi tula ha timbuki. Timbuki, tiniakisi, tiniakisi, timbuki. Timbuki, bu wele, bu wele, bu wele, bu wele, bu wele. Mbikulu bu tomo tala ka tiena mukabu ko. O, mukabu dia mbikulu, ka kibaka mu kala mu organigramme ko, hein? Mbikuri, tula ka bakwizi kumu tula. Meka na tâ ko ti, bayiza na kusa former wa bâ mbikuri. Tima tiaka kwa nuku hana. Me nde nuku sa former wa bâ muniakisi. Nde nuku bonga yiza bâ muniakisi, nuku longesa ka bo bela muniakisi. Me ka nani kusa former kwa bâ mubuki. Me za landa, luswaswanu lwa muniakisi na mubuki. Bungu muniakisi, bu mutêla ti bonga tidimbu tia mbwaki, kubikiri tio, sa mamba, bonga minga ma fofolo, kebola, dia mvutu, sebu nkumbu tatu, sebu, sebu, sebu. Allez, bonga twayi, bonga mamba, fuka kwa mbevo. Allez, pupa nkumbu tatu ku matu, pupa nkumbu tatu ku manima, vutu fuka mamba, vutu pupa, vutu pupa. Bio mu nuku songela be kanisa mu bo sa kwaku mpe. Kâ mbevo yo yiziri tika, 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 tika. Kata vutu zaba ka tia ku makeka. Nge tia sa kota, sioni wazaba ti mbevo tia ka kwa titukiri, mwela wo ka tia wuma wena, âme yo ka tia wuma yena. Tia bakulongesa, tia lukwe bakulongesela. Tala ka tindoki ka bakulongesa. Tadinga wazaba ti mbevo ti kwe titukiri. Tala nitu yo bonga tienda ya bonga. Tia bâ na ngangu zi kwe bongela nitu yo kuna ku bakengi yo mu ntangu mo. Tala misinga bu no mukanga mia kindoki. Tia zaba ka bo musuturula misinga miawu mio. Tio titezo tieka tiakaka. Lendi bâ kwaku 30 ans mu ngunza, tidimbu tio kusila tia baka ko. Ka nkulu mbi wa mu ngunza. Bu lombola na bidimbu ku tata mpuka ni betula mu nge. Futikila. Tawo kwa zubuka ngabu yawu yi, ni yandi kwe sala salu tia wuti. Bu katutumukini kani mona ku mpelo kwandi kasambila, ni mona bu kasambila kaka. Ka bu katutumuka wuni kani yandi kota sionero, karisa mwela wo. Yo ni mpeve ngunza. Ka basaka yo prémédité ko. Timbangu yisongaka, ni bangula banguri. Wa matoko titêla ti me miracle ni sa, wo ka nsamu kaka. Ngunza kazabaka ko ti miracle kasa. Mia beni kwa mi yelamaka wo kwa lunena. Wa matoko ti zabila. Tata ni tâ ti, kayenda. Muni sa bidimbu na bimangu. Nge siri kuma tata bidimbu na bimangu. Saka bidimbu na bimangu bia nge kutoka bia zaba. Bon, ma ti zabila yeka fuite en avance. E bidimbu na bimangu bia nge mpe ningana kwa ko bia mwina. Yitukulu vutu bia yitukulu. Ka bu zebi ti walwenga wena. Kutoma tomo yitukulu ko. Mbo zaba ka bo sikamana. Bonso bele kunzula ka nga wena kubame. Ni buna berele? Nga wena kubame. Anse ka yuriri buna. Bungu ta nsindo yeko yibwa. Mbo sikame. Bungu me mpeve, mpeve ka miyokela. Konko wazaba turuto mpanandi. Konko. Bena kaka waya. Mbe tini bu pusa tuko pusi. Buna batata na bamama. Mpeve ngunza, meni bo ni zololo ko ya. Meno bu nazibuka mpeve, wani lutelaka. Ndozi kwa na loto, ala na loto. Na yitsoneka, 1 heure du matin na yitsoneka ndozi yo. Imuka ni mangarangazi zeka tsoneka. Imbuka tibita kumbaka. E zonza ni, meni bo nazibula mpeve. Mu nzo kwa 1 heure du matin, mu 2003, kata 2003 ko 2004. Non, 2003 yo. Ndozi natambula, bu natsoneka ndozi, comme ti nani calepin, nani loto ndozi tabi nza natsoneka muna calepin muna. Calendrier ya bagana, ana tableau nziri tsoneke naka. Koko ku pinzumukini meke ni mangarangazi ni ta tsoneka, yeka ndawukiri, mbo ka be nta bwaya. Mbangi mama yo zakale kana mami to mona woni yani. Ndi telama tio telama ni tata sala banzi. Meni mu zulu, bara, bara, bara. Ya kani di nti ta zo bantu ku tolo bena. Eka bantu ta sa déranger. Ka mu kanga munwa kani ta ma lenda. Ni nsamu na bambangi ni kwa bongele. Mami tumana na kena waka zi. Ni tina tio zibuka mpeve yami. Tata Milembolo Christian kayiza Paris tia kutio. Akambe mbazi bele kuku bunu ngeta ni buna ka nsamu ngana ba musulman wena. Ala me siri kumbakisa. Donc, neta mpeve me ba musulman ba zibula. Ala wasa ya kunzibula. Bobu ni tati nsamu ti. Ba musulman, batele ti musulman. Wazo tata bu meni tukame ta ko, chair de poule. E bu tatele mpe nitu yimenene. Wazo samu tata c'est grave. Mwe kame c'est grave, ala wiza ko me, beno ba imama kala mweni tio. Me yandi na mweni. Me ngunza kwani nzi. Ka mweni ala. Ka ba musela ke meno, bakaka kani yokela, kani yokela ko. Ka wiza kala mu nzo ya meno, mwa seconde. Me ganga kwani nze. Buna batata na bamama, ni bu za tâ ti yo ni mpeve ngunza. Me kana ta ko ti ala yiza kota mu nzo ya meno. Nsumuka mpe na susumuka. Mpeve ngunza ni bwe kaba kona ya tombe. Ya beno kwa yi, kwiza. Mpeve ngunza, kubama kwa. Bu kubama, mpeve ngunza yiziri. Quand l'élève est disponible, pardon, quand l'élève est prêt, le maître est disponible. Wamana bâ kuma mpeve ngunza yiziri kota mu kati dia nge. Bungu mitieno ta kela, ta zisa bunsungu bwa ku ta sa, mpeve yizi kota mu nge. Ntangu wa te nkunga. Mpeve ya nlongo matunga tunga. Mpeve ya nlongo matunga tunga. Matunga. Tate matunga nzo. Matunga. Tate matunga nzo, ye. Matunga. Mpeve ya nlongo matunga tunga. Matunga. Mpeve ya nlongo matunga tunga. Matunga. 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 Nga zukulu. Mpeve ya nlongo matunga tunga. Bu kuma kwa kuzi kota mu nge, ngatu musarila. Wuyasa kwaku mpe siri duka kwani. Wele kwani siri mpamba. Nti lembo ti badingila mukulu. A lembo na bansweki ni lubongele matu. Tata ngangu bobo ni kukanga mona ninja. Alu musukisi tonde. Tata kimokisi bonga yeko na ku matondo mingi. Matondo mamingi. Balongo tukubamane. Ngeta. Diaka matondo mamingi na mamo mazingiri ha kati-kati dieto matulwengese mfumu. Buna batata na bamama mo matuwiri. Tasarileno mo na ngatu bidimbu bia tata biamoneka ha kati-kati dieto. Ntete tayoka titini, bu tuyoka, bu tulomba kukabula nkunga, mio mie kwe mia bakutukubikiri, bakutusila mo mu mbazi. Mboko ni titini tia bula mananga tukotele, buna batata na bamama tusileno lemvo. Tutondele.